Mayong hapon sa tanan guys. Naaday may diri karon sa sapa nag-uban mi kay naay gibautismohan nga kaigsuonan namo nga nidawat siya sa Santos sa bautismo. O padayon lang gid mo sa pagpangalagad sa Ginoo mga kaigsuonan, ug salamat gid kaayo sa nanganta bisan pag grabing pagsulay kay piting kusuga sa ulan. Padayon gihapon ta nga bisag nangabasa na ta kay ang tulay nga amoang gipasilungan kay kuan tulo, pero okay ra gihapon, wala mi nag batinag sa kakusog sa ulan. Padayon gihapon ang pagbautismo, ug salamat jud kaayo sa inyo ha mga kaigsuonan ha, kay bisan pag sa unsa ka mga kuan pero nagpadayon gihapon mo. Ug salamat kaayo sa inyong pagdawat sa Santos sa bautismo, ug mangalagad lang jud ta kanunay, ug padayon, ug God bless sa inyong tanan, ug welcome sa Kabasagan SDA Church. Welcome kamong tanan. Salamat kaayo sa inyo ha mga kaigsuonan ko. Thank you and God bless. Thank you kaayo ninyong tanan. Salamat. Pwede yung grabe kakusog sa ulan guys. Uy, pwede yung ulana. Pero okay lang na. Kaya ra na. Mahuman ra jud ni namo. Mahuman ra jud ni. Dili ta mo mukuan. Padayon lang gihapon ta. Kanta lang jud ta ani kay bisan pag kusog kaayong ulan. Bahalag wa tay kuan dalang payong, pero sige lang. Kaya ra ni nato. Padayon lang gihapon. God bless sa inyong tanan. Welcome. Congrats sa inyo. Salamat sa inyo ha jud. Bye bye guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. Please like and subscribe. Salamat kayo sa inyo guys. God bless all. Thank you sa pagtan-aw sa akong video.